El surge es la condición más peligrosa para un chiller centrífugo. Puede dañar gravemente el compresor. Imagina que suena como el bramido de un elefante. Escucha. Sí, es así de intenso. Es como cuando las olas del mar se regresan fuertemente causando una resaca. En un compresor centrífugo funcionando normalmente, el refrigerante entra, se comprime y se envía al condensador. Pero cuando ocurre un surge, el flujo de refrigerante se invierte. Un chiller en esta condición sufre porque el compresor está trabajando contra la corriente. Esto puede generar daños internos graves y costosos. Para evitarlo, es crucial realizar mantenimientos regulares. Un funcionamiento correcto asegura que el refrigerante se comprima y fluya de manera eficiente, manteniendo tu sistema en óptimas condiciones. Así que la próxima vez que escuches ese bramido, sabrás que tu chiller te está pidiendo atención urgente.